Maran seng ra asak 30 hku ning gaw, rai ma aw sai aten hta e Jinghpaw mung, Manmaw ginwang, Kuku Daw lawm hta e shanung shingbyi lai mat wa sai, salang Maran La Myen hte e, shi a ninglum ningtau jan Lazing Htu yan a shayi sha rai nga ai. Myen mung, Jinghpaw mung kaw nna Malaysia de du sa wa let e, Malaysia kaw e, refugee, mungkan tsinyam dabang hta e, tsinyam hpe e shawk shawn la nna, Romania mungdan de e du sa wa ai shayi sha rai nga ai. Malaysia kaw naw nga ai ahkying aten hta e, Myen mung lawu ga na dawe numsha rai nga ai, U Jaw Hku Ting hte e, mayaw htinggaw ni la rai nna, kasha alat Margaw hte e Romania mungdan de shanu wa ni yawng rau sa wa rai nga ai. Romania mungdan kaw du ai ahkying aten hta e, mayak mahkak lam, ru yak jan jau lam amyu myu a majaw, Romania mungdan kaw nga matut nga na matu, n mai byin ai a majaw, ya matut nna ndai dingman mungdan kaw e du sa wa let e, asylum seeker kalang mi bai galaw taw nga ai mung rai nga ai. Ya ndai Maran Seng Ra gaw, ndai zawn rai dingman mungdan kaw e, asylum seeker, mungkan tsinyam hpe kalang mi bai ningdaw let e shawk shawn nga ahkying aten hta e, akajawng sha rai na, Madu Yesu hta yup pyaw mat wa ai mung rai nga ai. တို့ တောက်လျှောက် ချလိုက် အောက်ကို ချလိုက် ချလိုက် ရပြီ။ ဟုတ်တယ်။ Vi hører nu de ord, der blev sagt, da Singh blev døbt. စင်က သူ နှစ်ခြင်းခံတုန်းက သူပြောခဲ့တဲ့ စကားတွေကို ကျွန်တော်တို့ ပြန်ပြီးတော့ ပြောရမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ Lovet være Gud. ဂတိတော်အတွက် ဘုရားသခင်၏ ဂုဏ်တော်အား ချီးမွမ်းပါ၏။ Vor Herre Jesu Kristi Far. ကျွန်တော်တို့ရဲ့ အရှင်သခင် သားတော်ရဲ့ ခမည်းတော်။ Som i sin store barmhjertighed ခမည်းတော်ရဲ့ ကြီးမားတဲ့ ကရုဏာတော် har genfødt os til et levende håb အသစ်သော မျှော်လင့်ချက် အသက်ကို ပေးပိုင်သောအရှင် ved Jesu Kristi opstandelse fra de døde. ခရစ်တော်ရဲ့ သေခြင်းမှ ရှင်ပြန်ထမြောက်ခြင်း။ Singh Rahman. Singh Rahman. Af jord er du kommet. သင်သည် မြေမှုန့်မှ လာသောသူဖြစ်၏။ Til jord skal du blive. သင်သည် မြေမှုန့်သို့ ပြန်သွားရမည်။ Af jorden skal du igen opstå. ဘုရားသခင် ရှင်ပြန်ထမြောက်ခြင်း အခွင့် တစ်နေ့ကျရင် ပေးမှာဖြစ်တယ်။ Amen. အာမင်။ ကျွန်တော်တို့အားလုံး ပထနာတော် ရွတ်ဆိုခြင်းဖြင့် နောက်ဆုံး ကျွန်တော်တို့ စီစဉ်စားဖို့ ဖြစ်ပါတယ်။ ကောင်းကင်ဘုံ၌ ရှိတော်မူသော ကျွန်တော်တို့၏အဘ၊ ကိုယ်တော်၏နာမတော်အား တည်မြဲခြင်းရှိပါစေသော။ နိုင်ငံတော် တည်ထောင်ပါစေသော။ အလိုတော်သည် ကောင်းကင်ဘုံ၌ ပြည့်စုံသည်ကဲ့သို့ မြေကြီးပေါ်မှာ ပြည့်စုံပါစေသော။ အသက်မွေးလောက်သောအစာကို ကျွန်တော်တို့အား ယနေ့ ပေးသနားတော်မူပါ။ သူတစ်ပါးသည် ကျွန်တော်တို့ကို ပြစ်မှားသောအပြစ်များကို ကျွန်တော်တို့သည် လွှတ်သကဲ့သို့ ကျွန်တော်တို့၏အပြစ်များကိုလည်း လွှတ်တော်မူပါ။ အပြစ်သွေးဆောင်ရာသို့ မလိုက်မပါစေဘဲ မကောင်းသောအမှုအရာမှလည်း ကယ်နှုတ်တော်မူပါ။ စိုးပိုင်သောအခွင့်နှင့် ဘုန်းတန်ခိုးအာနုာ်တော်သည် ကမ္ဘာအဆက်ဆက် ကိုယ်တော်၌ရှိပါသည်။ အာမင်။ Og modtag Herrens velsignelse. ဘုရားသခင် ကောင်းကြီး ခံကြပါစို့။ Herren velsigne dig og bevare dig. ထာဝရဘုရားသည် သင့်ကို ကောင်းကြီးပေး စောင့်မတော်မူပါစေ။ Herren løfte sit åsyn på dig og give dig fred. ထာဝရဘုရားသည် သင်၌မျက်နှာတော်အလင်းကို လွှတ်၍ ကရုဏာတော် ကျေးဇူးပြုမူပါစေ။ Herren løfte sit ansigt mod dig og give dig fred. ထာဝရဘုရားသည် သင့်ကို မျှော်ကြည့်၍ ချမ်းသာပေးတော်မူပါစေ။ Amen. အာမင်။ ကျွန်တော်တို့ ဂုဏ်တော် group song တစ်ပုဒ်အားဖြင့် ကျွန်တော်တို့ အစီအစဉ် အဆုံးသတ်မှာ ဖြစ်ပါတယ်။ အဲ့ဒီဘုရားကျောင်းမှာလည်း ကျွန်တော်တို့ ပြန်ပို့ထားလို့ရပါတယ်လို့။ ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ နိုင်ငံနံပါတ်နဲ့ ဖြည့်လိုက်ကြလို့။ နိုင်ငံနံပါတ်နဲ့ ဖြည့်လိုက်ကြ။ Htere gaw, anhte, wora, ga loi mi bam ya ga ye. တယောက်နည်းနည်းစီ နည်းနည်းစီ ထည့်ပေးရအောင်။ Ya anhte ndai zawn na, Tingwat mungdan kaw e, asylum seeker wa galaw nga ai, anhte na kanau kajan, shayi seng ra, akajawng sha rai na, Tingwat kaw e n nga mat wa majaw, anhte Tingwat kaw nga ai ni mung grai myit n pyaw yawn hkyen, anhte mung grai hkam sha ga ai. Dai hte maren sha ya ndai shi a akyu hpawng hta sa du ai, anhte a manang hku na mung, tinang a myit hta hkam sha hpe chyeju hte tsun dan ya rit. Ya na zawn anhte na manang e, maran seng ra n nga mat ai seng ga, anhte ma grai myit n pyaw ga ai. Ya na zawn shi n nga mat ai lam hte seng na, anhte manaw manam ni yawng jawm myit yu ai shaloi, shi n nga mat ai gaw, shi grai nan myit kata kaw grai hkam sha yak na, shawng lam hpe mu mada majaw, n dum shami, n dum n tam byin mat ai kaw, n nga mat ai re ngu anhte ndai hku sha hkam la ga ai. Hpa majaw, ya na zawn byin ai gaw, ndai Romania asuya ni, shanhte ni dai rai na, grai tsun na, grai promise ni jaw na, anhte hpe shaga la rai timung, tatut hta hpa shanhte lu galaw ya lam hpa n nga rai timung, su n gaw rai na, bai shaga la, bai shaga la, dai hku re ai majaw, ya na zawn e manghkang ni byin wa re. Ya. Shi na, moi mang hpe gaw mani anhte ni, atsawm kawm sha, lu jasawng, moi mang hpe lu makoi mayang la sai, ndai moi mang makoi mayang ai lam hta mung, ndai dingman asuya ni hku na, ra n rawng ga yawng jang na majaw, ndai asuya hpe ma ni hpe chyeju dum ga ai, anhte na shawng lam hta mung, ndai mungdan gaw atsawm sha lu nga na ngu, lu singbi na ngu anhte kam ga ai, chyeju wa sai. Chyeju wa sai. Ndai nta gaw, maran seng ra hkanu wa ni nga lai mat wa nta rai nga ai. Ya ndai gaw, ya anhte na kanau hku nna, ya anhte n nga mat wa sai, anhte a kanau kajan a makoi mayang ai lam hte seng na, gara hku na myit hta hkam sha lam hpe chyeju de tsun dan ya rit. Myit hta gaw n pyaw le, myit hta gaw, anhte, tim, ndai anhte dingmat kaw nambat langai lang ngu na anhte Jinghpaw ni baw jahkrat ai shara, baw jahkrat hpang sai ngu, dai hku mung gaw mai myit la. Atim ndai, shi hku na n nga mat wa ai lam hte seng na chyawm gaw myit yu, myit yu yang gaw myit n pyaw na lam i, shanhte hpe grai nga madaw nga ma lahkawng hpe matsan dum ai myit n pyaw ya, kanu ngai na shim lum ai lam n nga mat wa ai ma ni hpe matsan dum ai, dai gaw nga madaw hku rai nga. Dai gaw anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni anhte ni mungdan n nga, matsan yan rai naw, rai hkawm taw nga ai majaw, ndan re, tsin yam tsin dam ndan re naw, hkum sha taw nga ga, ngu nga dai hku hkam sha hku rai nga. Yang gaw, atim ya, ndai gaw dingman asuya ni hku na, grai ngan ai na, grai kaja ai hku na lup shara ni i grai hkrak hkrak ai na, grai kaja re shara gaw lup ya re majaw, ndai dingman asuya ni hpe mung gaw grai gaw chyeju dum ai hku rai nga. Rim anhte Wunpawng myu sha ni hku na myit ra na gaw, anhte ni mungdan n lu shi matsan mayan naw re ai majaw, ndan re tsin nem tsin dawng gaw naw hkrum sha ra nga ga ai ngu, nga dai hku sha mu mada la. Chyeju kaba sai. Maran seng ra, asak 36 ning gaw shi n nga mat wa ai ahkying aten hta e, shi a ningrum ningtau wa hte i ma lahkawng hpe e ngam kau da ai rai nga ai. Ya htawk amu mada taw nga ai panglai hkinggawm gaw, seng ra a hkum tsawp moi mang hpe e mu hta la ai shara rai nga ai. Ndai shara gaw e dingman asuya hku nna shi hpe e mu ai hte e, a kajawng sha rai nna, tsi rung nbung ni hte e, tsi rung kaba de e htaw sa mat wa rai nna, shi hpe e tsi lajang la ai rai timung, tsi lajang la lu ai lam n nga mat sai re. Shi hpa rai nna n nga mat ai lam hpe e, dingman mungdan asuya pyada ni mung grai rai nna, jep lajang nga ai re. Rai tim, seng ra hpa majaw n nga mat wa ai gaw, kadai mung n lu tsun dan sai. Seng ra hpa majaw n nga mat wa ai hpe i kadai mung n chye dat ai rai timung, shi a makoi mayam, akyu hpyi hpawng hta gaw, Jinghpaw Wunpawng myu sha ni hte Myen mung kaw na dingman kaw du sa nga ai myu sha ni 250 jan sa du shang lawm ya lu wa sai.